Ленинградҡа барып етәм, алып сығып кит. Ә бына ошомо? Ошо, ошо. Ә нимә өсөн? Һуғышта бирҙеләр. Нимә өсөн? Батырлыҡ өсөн. Ә һуғыш ул ҡот осҡос нәмә, егеттәр. Кешеләргә күпме ҡайғы, хәсрәттәр килтерә. Аҙмы емерелгән ауылдарҙы, ҡалаларҙы үттек. Ә фашистар ул йыртҡыстан да яманыраҡ булып сыҡты. Улар кескәй балаларҙы ла, әсәләрҙе лә ҡыҙғанманылар. Анастас менән Младен икеһе лә урамда аяҡ кейеме таҙартып көн итәләр ине. Анастастың ауырыу әсәһе бына бер йыл инде өйҙән сыға алмай. Шуға күрә Стоян баҙарына кер йыуырға ла бара алмай. Ә Младендың бер атаһына 8 йәнде туйҙырырға тура килә. Ләкин уларҙың һүҙҙәрендә бер генә лә һыҡтау ауазы ишетелмәне. Сөнки бит уларға хәҙер яңы тормош киләсәк. Беҙ инде илебеҙҙең сиктәренән алыҫта, Болгария ерҙәрендә фашист ғәскәрҙәрен эҙәрләп алға бара инек. Беҙҙең мотопехоташысы ҡояш байыр алдынан кескәй генә ҡалаға килеп инде. Азатлыҡтың тәүге көнөн кисереүсе халыҡ беҙҙе икмәк тоҙ менән ҡаршы алды. Көҙ мәлендә ағастарҙан япраҡ нисек ҡойолһа, ул көндө ҡала урамдарына кешеләр шулай һибелде. Ә малайҙар һуң, малайҙар. Уларҙың сәскә ырғытып та, кәпәс сөйөп тә торорға ваҡыттары юҡ. Улар иң алдан барыусы машина менән йәнәшә, ҡулдарын болғай-болғай йүгерәләр. Добро дошли, братушки, братушки, братушки. Шулай ҡала уртаһындағы бер ҙур майҙанға килеп еткәс, колонна туҡтап ҡалды. Һалдаттар машиналарҙан һикерешеп төшә башланылар. Миңә генерал кәрәк ине. Ниндәй генерал? Иң баш генерал. Кем ти ул генерал? Малайҙың ҡасандыр салбар балаҡтары тип аталған нәмәһенән һәленеп төшкән эреле-ваҡлы суҡтарына, себештәр сығып бөткән ҡара көрән аяҡтарына ҡарағанда, уның быға тиклем бал-май эсендә йәшәмәгәнлеге асыҡ. Ләкин ҡуйы ҡара ҡаштар аҫтындағы ике тере күмер булып янған күҙҙәре уның үҙ дәрәжәһен һаҡлай алырлыҡ кеше булыуын күрһәтеп тора ине. Миңә генерал кәрәк тим. Нимә? Беҙ ни туған бында бөтәбеҙ ҙә генерал инде. Ҡара! Былар генералдармы, Младен? Түгел. Генералдың салбар балағына ҡыҙыл таҫма тегелгән була. Иртәнсәк үткән һалдаттар араһында шундай генералды атайым үҙе күргән. Ә һин үҙең кем һуң? Минме? Мин Анастас. Ә быныһы Младен. Ә тегеләре... Уларҙы әйтеп тә тормайым инде. Уларҙың һеҙҙең менән танышырлыҡ әле эшләгәндәре юҡ әле. Ә генерал ҡайҙа? Егеттәр, ә беҙҙең Ярмөхәмәтов нимәһе менән генерал түгел һуң әле, ә? Ярмух! Ярмөхәмәт! Әле! Ярмөхәмәтов әүәле башҡорт дивизияһында хеҙмәт иткән һәм кавалерияны үтә яратыуынан әле лә лампаслы салбар кейеп, мыйыҡ еткереп йөрөй торған үткер генә бер егет ине. Бына егеттәргә генерал кәрәк булып китте бит әле. Шулаймы ни? Нимә булды? Ошомо? Иптәш генерал, мөмкинме һеҙҙе? Иптәш генерал, беҙ һеҙҙең килеүегеҙгә ҡайһы бер нәмәләр әҙерләп ҡуйҙыҡ. Тик көпә-көндөҙ беҙ һеҙгә уларҙы алып килә алмайбыҙ, үҙегеҙ беләһегеҙ, хәрби сер. По машинам! Беҙҙең подразделениены ҡала майҙанынан алыҫ түгел бер бәләкәс кенә ағас йортҡа урынлаштырҙылар. Беҙ йоҡлар алдынан һалдат сәйен эсергә керештек. Беҙҙән дә сәләм юҡ, эй. Ой, егеттәр, беҙгә ҡунаҡтар килде. Был бит теге малайҙар беҙҙең, әй, теге. Майҙанда күргән. Үҙебеҙҙең малайҙар бит. Әйҙә, тартынмағыҙ, булығыҙ. Әйҙә, рәхим итегеҙ өҫтәлгә, әйҙә, егеттәр. Әйҙә, әйҙә, табынға. Алар, а? Бына, иптәш генерал, ҡабул итеп алығыҙ. Ҡабул ит, генерал! Көлөүҙе туҡтатығыҙ. Рәхмәт, егеттәр, рәхмәт. Ҡайҙан ҡулға төшөрҙөгөҙ был нәмәләрҙе? Һеҙгә бүләк ул. 2-3 көн элек бынан фашистар ҡастылар. Буталыш, ҡысҡырыш китте бер заман. Шунда беҙ Младен менән Стайнбайҙар эргәһендә торған машинанан ошо ҡылысты сәлдерҙек. Теге машина фашист генералныҡы ине. Үҙебеҙҙе лә саҡ ҡына эләктермәнеләр, артыбыҙҙан атып ҡалдылар. Ана Младендың да фуражкаһында пуля тишеге бар. Ә патрондар улар элегерәк төшкән нәмә. Бына ошо ҡылысы менән үҙенең башын сабып өҙөгөҙ. Һәләк яман ул. Һеҙ аны барыбер ҡыуып етәһегеҙ бит. Әлбиттә, етәбеҙ. Сабып өҙөгөҙ, йәме? Өҙөгөҙ. Ярар, ярар, малайҙар. Сәй эсеп алайыҡ, әйҙә. Алығыҙ быларҙы бөтәһен дә. Тәҡмә. Егеттәр, әйҙәгеҙ. Килтерҙеләр. Әйҙә. Әйҙә. Әйҙә, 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 әйҙә. Ай. Рәхмәт әйтәбеҙ. Әйҙә, һин дә аша, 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 аша. Оялма. Тик бер аҙҙан һуң ғына малайҙарҙың ҡыйыулығы арта төштө. Беҙ улар менән тиҙ үк дуҫлашып та алдыҡ. Оҙаҡ итеп сәй эстек. Ултырығыҙ. Әйҙә, бына бында һеҙгә икмәк, колбаса бында хәҙер ҡалығыҙ. Һеҙгә икмәк, һеҙгә әйҙә колбаса бирегеҙ. Әйҙә, әйҙә, ултырығыҙ. Так. Һеҙ килгән шатлыҡтан, Болгария азат ителеү шатлығынан беҙ Анастас менән 3 көн байрам итәбеҙ. Урамға аяҡ кейеме таҙартырға сыҡмаясаҡбыҙ. Эйе, беҙ шулай хәл иттек. Ҡулға щетка ла алмаясаҡбыҙ. Пилоткаға ҡуйыр өсөн һеҙгә нисәшәр йондоҙ бирәләр? Берешәр. Ә юғалһа? Молодец. Так. Әнә, миндә берәү бар. Яле, егеттәр. Баҡығыҙ әле. Батыр егеттәргә беҙҙән бүләк. Йә, кейеп ҡарағыҙ әле. Ҡарай, молодцы егеттәр. Рәхмәт әйтәбеҙ, другари. Хушығыҙ, беҙ киттек. Насар эшләнем мин, егеттәр. Ниндәй һәйбәт малайҙарҙы алданым. Насар эшләнем. Генерал имеш. Хәҙер генерал булғансы хеҙмәт итергә тура киләсәк бит инде. Егеттәр! Егеттәр! Сығығыҙ! Нимә? Сығығыҙ, сығығыҙ! Йә, йә, нимә? Бына! Ҡарағыҙ, егеттәр! Мөғжизә бит был, егеттәр, ә? Мөғжизә булды. Теге малайҙарҙың эше был. Да? Егеттәр, эй! Күрҙе? Ҡара, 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 ҡара. Күрҙегеҙме? Ә мин күренмәйем бит. Күрҙең? Бына ниндәйҙәр бит улар, эй? Эх, егеттәр, егеттәр. Егеттәр. Күрҙегеҙме ниндәй? Тигәндәр. Бына ҡарай. Беҙгә нисектер күңелле лә, моңһоу ҙа булып китте. Эй, малайҙар, малайҙар. Ялан аяҡлы малайҙар.